السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Añí Allar fana sair cóitanottí. بسم الله الرحمن الرحيم. Allar nam loi cúru gorír, zibá boro meherban, beci rahamwala. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Program ibá Ar Visionor dini ar samaji tazkara. Program ibár maze dini ar samaji masail ókkolore Islamor foóror maze discuss goijjum. Acá gorir onoráttu program ibár zoriya faida óibo buli. Añár nam Kutub Shah. Añí Modina Islamic University ttu dawa ar usuluddinor uore bachelor degree goijjí. Ar 2015 maze International Islamic University Malaysia ttí usuluddin ar comparative religionor uore master degree goijjí. Añára program ibáre Romzan macor maze cúru goijjí de hétolla buli, foila programor mouzu rakí de Romzan ar ruza. Ruza mane ki, Romzan mane ki? Añára to ruza rakí en hoi, añára Romzan aiccé en hoi, ruza dóijje en hoi, Romzanor san uille en hoi. Ruza mane ki, Romzan mane ki? Ruzar mane óiye de ebadotor niyot loi fojor fáçattú lóti cúru gorí beil gole foijjonto háfiyattú basi tákon, héndilla ó cizottú basi tákon, ze cize niki ruza báñge, zeilla niki bola zoriyore hoó gorón, yátoba nizor bibi loi milmilap gorón, héndilla oinno oinno ciz ókkol asé, ei ciz ínottú basi tákon, yíanor nam óiye de ruza. Romzan mane ki? Zendilla niki Ingrazi bosóror maze January, February, March asé, héndilla añárar Islami bosór, zibáre añára hijiri buli hoi, hijiri bosóror maze uggúa mac asé, 9 lomboror mac, zibáre añára Romzanor mac buli hoi. Ei Romzanor mac ibár zodi ruza san uille de óile, san ulubá lóti san more foijjonto ruza rakón, yián Islami coriyot. Allah taalaye Sura Al-Baqarar 183 nomboror ayator maze hoódde, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Ó iman ainno de manúic ókkol, tuáñrar uore ruzare foroz gorí diya giyé, zendilla niki tuáñrar agor koumoré yó héndilla foroz gorí diya giyé. Tóile ayat ibá mozin zaiyóre ruza rakónnan foroz. Ehón ruza rakónnan hattú foroz de? Hondilla maincór uore ruza rakónnan foroz de? Húñc akkol thík asé de héndilla ze honó balek musolmanor uore ruza rakónnan foroz. Zodi húñc akkol thík táiyore uggúa balek musolman morotfua yáto maiyafuaye zodi ruza no raké de óile, tóile manúic íbaye kobira guná goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "إنما الأعمال بالنيات." Hóde ze honó amolore niyot goríyore, Allar eklasor niyot loiyore gorá fore. Héndilla ruzare yó, nomaz zen nomazor maze niyot gorón foroz, hójor maze niyot gorón foroz, zakator maze niyot gorón foroz, Romzanor ruzar maze yó niyot gorón foroz. Toi Romzanor niyot gorá hondilla? Zibá añára sini, "نويت أن أصوم غدا." Zibá añára niyot fori. Niyot íba foronnan zorurot no. Niyot hóde híbare goré de, fore de no. Hétolla ruzar niyotore "نويت أن أصوم غدا" hoiyóre fora no foribó, añí hailla ruza raikkúm, hé hoiyóre niyot goille ói zaibó goi. Ruza ibár maze beci beci faida ókkol asé. Zendilla niki Islami dini faida ókkol asé, héndilla daktori faida ókkol ó beci beci asé. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ze niki Allar rastar maze eddin ruza rakíbo, Allah taalaye manúic híbare 70 bosór jahannamottú bóle dure rakíbo. Subhanallah. Bukhari Corifor 2440 nomboror hadis. Héndilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame areggúa hadisor maze formadde, jonnotor maze Rayyan hoiyóre ekkán dorza asé. Dorza yíanottú serof ruzadar ókkol golibo de, ar honikka no golibo. Buhári Córifor 1896 nomboror hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame areggúa hádisor maze formadde, hóde eggúa Romzane areggúa Romzan foijjontor bútore asé dé sógira gunáre maf gorí dibo zodi kobira gunáttu basi táikke dé óile. Yáni ek Romzan ar arek Romzanor mazor guná ziín asé híinore Romzane maf gorí félaibo, zodi manúic íba kobira gunáttu basi táikke dé óile. Muslim Córifor 233 nomboror hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, ze niki iman ar eklasor sáñte ruza rakíbo, Allah taalaye híbar agor gunáre maf gorí dibo. Muslim Córifor 759 nomboror hádis. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame areggúa hádisor maze formadde, hóde Romzanor maze jonnotor dorza ókkol kúli diya zaibo, jahannamor dorza ókkol bon gorí diya zaibo, ar cóitanore thala laga zaibo. Muslim Córifor 1079 nomboror hádis. Ehón dui nomboror maze zaiyóre, ze maincé ruza raké, manúic íballa hodin sunnot asé, héndilla manúic íballa ar hodin nafosón cis, mokru cis asé. Ruzar maze ki cis sunnot? Ek nomboror maze seheri gorón. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Tasahharu fa inna fis suhuri baraka." Tuáñra hóde seheri hó, hóde seherir maze ki asé? Borkot asé. Buhári Córifor 1789 nomboror hádis. Héndilla seherire deri gorí hon, thaim thaite, zetún foijjonto thaim asé, ekbare last thaimor maze hon, yiáno ruzar sunnot ókkolor bútore. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "La tazalu ummati bi khairin ma ajjalul iftar wa akhkharus suhur." Muslim Córifor 1835 nomboror hádis. Héndilla iftarire zeddúr fare héddúr toratori gorón. Yián mani bel uçíbar age, bel golibar age no. Bel goli baade iftarir thaim aiccé iftari gorí felon. Zeéndilla niki hádis muúntu uggúa hoiyé, yá baade areggúa hádisor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "La yazalun nasu bi khairin ma ajjalul fitr." Hóde manúic sóore mani bel no golite no, bel goli baade toratori óre gorí felon. Héndilla iftarir maze keñsa házur loi iftari gorón. Keñsa házur no mile fúana házur loi iftari gorón. Fúana házur no mile faní loiyóre iftari gorón. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggúa hádisor maze aiccé, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yuftiru ala rutabatin qabla an yusalli. Fa in lam takun fa ala tamaratin, fa in lam takun hasa hasawatin min ma." Abu Daud Córifor 2009 nomboror hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hóde, hoggúa keñsa házur loi iftari goittó, keñsa házur no faile fúana házur loi goittó, fúana házur no fa, hoddúk faní loiyóre hóde iftari goittó. Tóile yiáno ruzar sunnot ókkolor bútore keñsa házur loi gorón iftarire, noóile fúana házur loi, no faile faní loiyóre gorón. Héndilla ruzar maze dua gorón, beci beci dua gorón, hás gorí iftarir ottór maze. Ek nomboror maze iftarir dua. Iftarir dua óilde, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ala rizqika aftartu." Ar uggúa dua asé de, "Dhahaba adh-dhama'u wabtallatil uruqu wa thabatal ajr." Insha Allahu ta'ala. Héndilla iftarir maze nizor musolmanolla dua, báiyaindilla dua gorón, nizolla dua gorón, yatoba muslim ummotolla dua gorón, yiáno sunnot ókkolor bútore. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Romzanor ze fozilot ókkol, ruzar ze fozilot ókkol hoiyé, hín baade ruzar zoriya oinno oinno dhaktori faida ókkol ó bóli yián ehónor sainse pruf goijjé. Hás goríyore digestive system, hána hozom goré de mecin zibá asé maincór gar bútore, híba ruza rakónor zoriya beci mozbut ó. Kiyólla, híbaye bosóttiya hána hozom goitté goitté hóran ói zagói. Tóile Romzanor maze híba zettór maze ziraibó, hána hozom bec gorá no foribó, héttor maze híba mozbut ói zagói. Dui nomboror maze gastric. Maincóttu feçor maze ges zome de biyaram, ibáyo ruza rakónor zoriya homi zagói. Tin nomboror maze diabetes, miça biyaram. Ze maincóttu miça biyaram ó, ruza rakónor zoriya miça biyaram ibá homi zagói bóliyore, yiáno ehónor sainse pruf goijjé. Sair nomboror maze kensar. Ruza rakónor zoriya kensar biyaram aibar emkan hom bóli. Yátoba ze maincóttu kensar biyaram óiye, e kensar biyaram híyan gom ói zaibar héndilla emkan asé bóliyore yiáno sainsdan ókkole pruf goijjé. Toi zendilla niki as-siyamu junna, ruza hoóde yián dhal. Zendilla niki yián ruza hoóde íba ruzadarolla ekkán dhal, jahannamot no zaibólla. Héndilla biyaram tiyaram no aibólla yó ruza íba ruzadarolla bóliyore dhal. Romzanor sunnot ókkolor bútore Allar zikir, fikir, telawot, ebadot, iínoré bec bec gorón, yiáno sunnot. Héndilla ze honó bála ham bec bec gorón, yiáno Romzanor sunnot ókkolor bútore. Ar Romzanor maze hon ciz ruzadar ókkole gorón nan mukru, nafosón. Ek nomboror maze bec bec gorí golgola gorón, nakor maze faní don. Añára ozu banaibar somot maze, héndilla gusól goríbar somot maze golgola gorí ar nakot faní di. Tóile ruza manúic honókkiye zodi ruza raikké de óile, híbaye golgola ar nakor maze faní diya yián bec gorí no faribó. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Iza istanshaqta fabaligh illa an takuna sa'iman." Hoódde nakot faní dile hoódde beci gorí de zodi ruza raikké de óile. Yáni ruza raikké de óile hoódde nakor maze faní diyaré bec gorí no dis, héndilla golgola yó bec gorí no goris. Abu Daud Corifor 123 nomboror hadis. Dui nomboror maze ze maincé niki nizor monoré rai no fare, hé maincé nizor bibiré suma don, dóron, yatoba bibir loiyóre kélon, yiáno ruzadar ókkololla bóliyore mukru. Hás gorí ze maincé nizor diloré, nofsoré kontrol gorí rai no faribó. Kiyólla? Ene dóron yatoba suma don, ine honó ruza no báñge. Kintu hínottú zaiyóre híbattú ruza báñge de halotot za foribó. Hétolla nizor nofsoré kontrol gorí no faille, héttar maze manúic híbattú ham ín, bibir ikká saiyóre, moza goríyore soón, yatoba ciz hínot tosowur gorón, yiáno mukru. Ar zile honókkan cizot tita miça buzí soón, yatoba nune soón, ciz yiáno mukru. Zodi nune saibar somot maze yatoba tita miça saibar somot maze golattú emmikká giyói de óile ruza báñgi zaibó goi. Zodi golattú emmikká no za, ene serof zilor maze zodi saiyé de óile honó ruza no báñgibo. Hétolla atikká golar ikká saibó buli ciz yián gorón nafosón, mukru. Ar héndilla honó cizoré sabon. Honó cizoré sabaile ruza no báñge. Kintu sabar zoriya zodi atikká golar ikká goille goi de óile, héttar maze híyano ki ói zaibó goi? Ruza báñge de ciz ókkolor bútore ói zaibó goi. Ar galor bútore beci beci sef zomaiyóre sef híbare gilon, yiáno ruzadarolla bóliyore nafosón. Tóile añára aijjar program ibáre zeddúror maze céc gorí felaiyum. Baki mosail ziín asé, híinoré incállah añárar aidde programor maze hoiyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.